Proverbs 2 verse 1 to 10. Verenge. Entambire pano. Okay. My child, you must follow and treasure. Treasure ya. Yes, iya kuchinamikisha. My child, you must follow and treasure my teachings Mhm. and my instructions. Mhm. My teachings and my instructions. Mhm. Keep in turn Mhm. with wisdom and think what it means to have common sense. Beg as round as you can for, can for good common sense. Mhm. Search for wisdom as you would search for, s- for silver, Mhm. for silver Mhm. or, or hidden treasure. Mhm. Then you will understand what it means to respect and to know the Lord God. Mhm. All wisdom comes from the Lord, and so and so do and so do common sense Mhm. and the understanding. God gives helpful advice Mhm. to everyone who obeys him, and he protects all of those who live all, all of those Mhm. who live who live as they shall shout. Okay. It's okay, Tuleya. God God sees that justice is done Mhm. and he watches over everyone Mhm. who is faithful to him. Mhm. With wisdom, you will learn what is right and honest and fair. Mhm. Yeah. Wisdom will control your mind and you will be pressed and you and you will be pressed Mhm. with knowledge. Amen. Muri Chisungu muchirezi. Proverbs chapter 2 verse 1 to 10. The Bible reads, My son, if thou if thou Mhm. will and will well W I L T Wilt. wilt receive my words Mhm. and hide my commandments Mhm. with thee, Mhm. so that thou incline thine ear unto wisdom Mhm. and apply thine heart to understanding. Mhm. Yea, if thou criest after knowledge, Mhm. and liftest up thy voice for understanding, Mhm. if thou seekest her as silver, Mhm. and searchest for her as for hid treasures, Mhm. then shalt thou understand the fear of the Lord, Mhm. and find the knowledge of God. Mhm. For the Lord giveth wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. He layeth, he layeth up sound wisdom for the righteous. Be is a buckler to them that walk uprightly. Amen. He keeps, keepeth the paths of judgment Mhm. and pre, preserve, preserves the way of his saints. Mhm. Then shalt thou understand righteousness and judgment and equity. Chapter 15. Mhm. Yea, every good path. When wisdom enter, enter, entereth Mm. into thine heart, Mhm. and knowledge is present unto thy soul. Mhm. Discretion shall. preserve thee, understanding shall keep thee, to deliver thee from the way of the evil man, from the man that speaketh forward things, Forward. Forward things, who leave the paths of uprightness, to walk in the ways of darkness, who rejoice to do evil, and delight in the frowardness of the wicked, whose ways are crooked, and they froward in their paths. It is well. In Christ Jesus. It is well. In Christ Jesus. Kwera tumve chipingo chetwewa pali wisdom. That's true. Amen. Amen. Napaisa bati wisdom and bad friends. Efiri lawanda tumutwe eryashi. Wisdom and bad friends. Chakoti fyanga fati wisdom and bad friends. Iliranda pa bana abanono nangula iliranda pa bantu abaiche abakwe bati ekibuso ekisuma n'ekibi. Ah, ah. Wisdom kaine ekipingo kiranda ku muntu yonse. Tatsala timukulu mwaiche mutali mwipi, ah, ah. Ngabonke ekipingo kiralanda okusokolola efo kingaba pa muntu, amen. Amen. Apaya itwebe that my child, you must follow and Treasure. and treasure my teachings and my instructions. Amen. Amen. Bishop mambo ya kunishangisha. So apa iletweba efo tufile okulambira abafyashi nangwe tufile okumfira abafyashi. Amen. Amen. Lelo tekwafya ati bana abanono fibeka ebe ngaba bakumfira abafyashi nangula abo bashira mpanganda ebe bafile okumfira abafyashi nabena kuti babomfwira pamulandu wanshi umwana wabula wisdom nangwe engasambirira shani enga kusukulu kuti akwata vemene asambirira lero umutwe wako wisdom teti mube. That's true. Ero umuntu wabula wisdom tetaleisho bapali ichibusa echibi napali ichibusa ekisuma kai tetaleisho omunanku omutemenwa noshimutemenwe. Kai umuntu wabula wisdom teshiba nangula kung'anda okwakuba titayikalako umwana wabula wisdom teshiba ushe pano pang'anda bampokelela shani nanguleko nasangapo walendanga amasaini ya shani ena amona fe fyonse nine fe tumupunda ati it is well. It is well. Fyonse kuti fyaba bwino muli ba Yesu. But umuntu afile okwata wisdom ukwishiba ushe pano nafika bampokelela shani nangule bonsangilepo balemoneka shani tina baba kwikalira na bena mo myayaya nangula kuti basawa bakuntaluka. Pantu umuntu na wisdom ngafika pang'anda nangula tayikalapo alamona fye namfyeru wafika fye nga tayakosa wisdom pali 2 days afwile yashiwa pano pang'anda chabefinefi. That's true. Lero wisdom nga yalikosa afwile fye yashiwa pang'anda one day fyayishiba po pano pang'anda chabefinefi. Chimwe nangu bantu abakulasana na wisdom balamona ngafika pa banankwe pang'anda asanga limbi atero bapekanya obwali abengi besamkulolesha pampumi ngalikwata fe wisdom besamkulolesha pampumi changolesha pampumi elo wamona efyachiso kwalenda tala bamona efyo bachilasekela nelo wafika efyo bachinja pantu nomuntu ushipokelele fe nameso yalamoneka ati utampokelele. That's true. Lelo kupokelele nangu ameso alamoneka ati auno unampokelela alalanga echiso chansansa kashipokelele alalanga echiso echakufulwa chakufuba. Lelo mwamwe wabula wisdom ushale mfano vatobele efifunda abafyashi usho mfa amafundi abafyashi usho mfa amatembelo abafyashi bakwe tetesho yapali akabina akasuma kauyo mwana mushitendo ono kuti abe wakuponera muchindi chamfwa pantu wisdom wetali mumuntu ile paya. That's true. Kuba fye okwishiba ifya knowledge fye bakufundapo fye fye waishiba fye icho tabakufunda pa school ku school tete uchishibe lelo mandemo tuli tefyonse fya ku school twingala kita mung'anda. That's true. Mung'anda efile kufunda bafyashi tefyo ingatwala muli maths nangula muli business. Ah, ah. Ifya ku sukulu efyo usambilila computer tefyo wingesa mukubika pa bafyashi. Bamba ukukulande kweba ifya ntambi nangula te fya ntambi pantu ifya ntambi fyaliba ifyakowela. Bamba ukweba ifyo ufwile ukwikala. Wamba ukubikapo ifye sukulu, wabikapo ifya business, ifya maths. Mulya mwala nshita muli wisdom. Lelo balandile ati ukwebele imfwa kwanu ku mutanshi. Ica wisdom nga baletweba citwebe ifikacitika ku ntanshi yesu. Nga balekweba iwe fye uli nga tawapooseko amano ukafwa. Lelo taupooseko amano mufyo balelanda but mu Bible nabatukonkomesha ukumfwikisha kayi ukutesha ifyo abafyashi baletweba. But nga taumfwikishe ico bakwebele cikabe icakutitika ukesa abafyashi bobe ati muli ndoshi. That's true. Kayi na bantu bakamona ati abafyashi bobe ni ndoshi pantu bali lintu balekweba ati icaso cikakutitikila. Lelo balekweba mwana wandi leka abaume. Aba abaume watemwa nga bakupela ifumo tawakwata ukwakuya. Ine nkakusungila fye nici uli mwana. Lelo iwe tawacisendele muli filya bakwebele abafyashi pa mulandu wa nshita wakwata ukumfwila. Kayi ne fya muli Bible tusendapo fye amalembo yapwa. Ifya muli Bible nangula taufibelengele, watakufe understand efyo balanda pa cipingo. Pantu fimo ifisoswa kufuma kuli wisdom filakumana ku cipingo. That's true. Nga balanda, mwana wandi, uleke ukuya ku market cila bushiku. Ku market natumfwa ati kuli abaleuma. Balabomfya ka knowledge ah, ku sukulu balitweba ati ufwile waba uwajump, ufwile waba uwacampuka. Ku sukulu balitufunda ati umwana we sukulu afwile aba uwacenjela. Ine nalicenjela. Walapulamo. Walaya ku market. Ku market kulya ico bacikweba bacibomfya wisdom ico batubomfya knowledge. Balaya kuma. Knowledge wasambilila kucenjela tayakwafwa ukuma abantu abengi. Kayi tayakwafwa ukusola icintu icibi. Epo wisdom yabelako important pantu itulanga ifyalacitika ku ntanshi yesu. Lelo umuntu uwaisusha knowledge ebalya mumfwa besa mukwita ati bankaya mailo. Conse nga amonako fye ishinte nangula tamwene uku icimeneneko alapunda nalicishiba. Amona fye uku babyala amona fye palya pene fye panshi ya cimuti amona fye icimuti tamwene ku mabula apunda nalicishiba. Balya abana ebalya beta ati bantalamisoka abashaishiba ububi no busuma ubwaba ku mulu abashaishiba icaba pakati ni cinshi mwena tupema nangula kasuba bushe pakati ya calo ninshi yabapo kasuba lubuuto nangu ni mfifi pantu tulapishapo fye ifi tatumfwapo umwela tatumfwapo ishi tumfwapo fye ati oh cipupu ici naumfwa cakupitapo lelo panshi twalishiba ati mushili wabapo ku mulu twalishiba ati makumbi yabapo lelo pakati apa ninshi yabapo nga bakuba fye mu wisdom walafitwala mu knowledge balitufunda base ifyaba pakati lelo abumfyashi alasa kuba ati pakati apa ifyabapo masambi kabili ifyabapo fipunwisho pa ncende imo ine paliba ne mfwa pantu pakati apa nga tapaba imfwa umutwe nga taufwa umutwe tawenda panshi icinda panshi makasa pakati apa nga tapaba imfwa umuntu nga taicena ku mutwe lelo umuntu alaicena ku mutwe ukwabula icili pakati ukumucingilila ifintu twafisenda mu wisdom tutwaba kucingililwa ku fintu ifingi lelo nga twaba nga nkaya mailo tuli nokufwa inshita ili yonse. Wisdom ilatwafwa ku fingi ku fya pa calo. Te kweba ati ni Bible fye yeka no kubomfya knowledge efyo twingaba abaafwiwa. Nga cakweba ati knowledge na Bible fye yeka e ingaba ya kutufunda no kumfwa, ninshi bashilapundila ukweba ati umufyashi obe e Lesa wa cibili. Nangula ninshi baisapundila ati Lesa wa cibili mufyashi obe. Nangula ninshi bapundila ati umufyashi wa cibili ni Lesa obe. Nga balishiba ati ni Bible fye na knowledge eyo tufwile ukusambililako, ninshi balandile ifyo. Pantu balishiba ati abafyashi bamo balafumya amashiwi yakoselesha umuntu, kayi umuntu kumukoselesha e kumupeela ne cebo. Abafyashi bamo balafumya amashiwi ya cipunwisho, kabili abafyashi bamo balafumya amashiwi yakaka umuntu. For example, umwana aluba, not ukuluba kwakweba ati aye ceye, alufyanya. Abafyashi bati mwalibelela ni fyo fine, mukafwa fye ifyo fine. Uyo mufyashi ni citongo ushakwata amano. Lelo umufyashi uwaitwa kweba ati Lesa wa cibili, nga walufyanya esa mukupunda, ico wacita walufyanya. Lelo kuli ulya umwana nacipunda ati nkaya mailo, esa mumona fye kwishinte, talapwisha umufyashi no kulanda ati ico wacicita nalicishiba. Tamwene icili ku mulu ya cimuti. Amona fye ishinte. Ico wacita, amfwako fye title. Tabalapulikisha nga kumweba ati awe uleke limbi ukacite ifi. Asuka, nalicishiba. Ico calilenga abantu ukukanaishiba ubupusano bwaba pali wisdom na knowledge. But mu kusambilila kwabo ku masukulu balishiba ati wisdom mano ya cifyalilwa, then knowledge ni ya fye mano tusanga pano isamba lya calo. Lelo tabaishiba ni cinshi caba icikankala pali ifi fibili. Ee, knowledge yaliba na yena ikankala pa mulandu wa kweba ati ubwikashi bwa ku mubili bukaba bwino. Lelo wisdom na yena yaliba ikankala pa mulandu wa nshila yena ilasunga umupashi shesu, kai ilasunga ne mitima shesu. Knowledge nga yaliba important tapali wisdom abantu nga tabafwa abasambilila. Kai knowledge nga yaliba important. Knowledge nga yaliba important. Naba fye umuntu ati apo mwalisambilile, mwalikwata knowledge. Fumeni imeni. Kabiyeni pa shop, kalandeni ichisungu, bamipele biscuit ya free. Fumeni imeni. Kabiyeni ku shop kwa Baule, mule mulande fye ichisungu, bamipele obungo bwa wanu shani. Mubwele mwalisambilila ni knowledge yalamyafwa. Kabiyeni ku basi yaba polisi ya 17 takunina abashibomba. Mulande fye ichisungu, balamisuminisha babanda. Kabiyeni kuli BMW yaba boss, mulande fye ichisungu, mwalanina. Knowledge nga yaliba important. Lelo wisdom epo yabelako important. Ni mukusunga imyeo shesu no kwishiba ububi no busuma ni pesa buli. Lelo knowledge nga tawasambililapo ichibi ne chisuma, ichi tawakacishibe. Lelo wisdom ilesa mukutwafwa mukusunga imitima shesu kabili mukusunga no bumi bwesu. Wisdom imo ine ilabomba na mukusambilila knowledge. Efo yabela important kucha pali knowledge. Umuntu wabula wisdom teti atungulule n'omuntu munankwe. Lelo abantu abashashiba ifya kusenda wisdom. Wisdom ilafwilisha. Apali wisdom umuntu teti bamume kuba kwata amano. Apali wisdom umwache teti bamume kumukulu uli na mano. Pamulandu wanshi ukwete knowledge no ukwete wisdom. Moneni ubwafya bukabapo nyubu. Ukwete knowledge nga alufyanya, akema nokuya nkunda filakope kuba chabe chabe ifyo baba. Elo omukulu nankwe aisa omfwa nebo okuba wa chabe chabe ati ifyo naba. Elo aisa kukonka. Ngati akume tachabutu nalesa tawamwibukishe walaponta. Lelo omuntu akwata wisdom nga bamukalifya, bamweba echikulu nangu bafyashi, pantu abafyashi na bena balatweba ifikulu. Lelo mufikulu mulaba wisdom. Batwela ngo chakutufunda. Umwana wakwata wisdom nga afulwa, kufulwa kwakwe kumutwala mukufukama. Nga tafukeme nangula aiminina apunda akwena munjeleleko. Lelo ishiwi lya kulomba ubwelelo lyaliba ilyafina ukucila ilya kufupula. That's true. Ishiwi lya kulomba ubwelelo lyalifina limbi nga chamwankila kwalamina pala pene punda awe naumfwa. Mufyashi wakwata amano takonkanyepo futi ukupunda ati uli chipo. Nakupunda mtu awe naumfwa kwena shakabwekeshepo. Nangula nga wachilufyanya punda fye awe munjeleleko, but shachishiba ati ndelufyanya nomba lelo nashiba kwati so nindufyanya, munjeleleko. Mufyashi wakwata wisdom nankwe uwasambilila uwaishiba icipingo efyo chilandapo. Lelo uyo ashiba kweba ati mu chipingo umwana nga alufyanya mbulyo bwembya no kumukupula. Ebula mufyashi wati umwana nangu wapapata nga bati bamupusa olupi kuluba no kwakuya. Lelo icipingo chimo chine chalitupela na punishment pa mwana ushilambila amashiwi ya kwa Lesa. Mufyashi wakwata wisdom umwana nga apapata alaumfwa. Mukukalipa kwa mutima ukalipa panono panono. Mufyashi taleke pala pene okulanda ah mapa. Palya umfwa ati awe nabomfwa nomba chachi bakalipa fye ukuchilamo nga baponda ati fuma pa. Fuma pa kabiyoko. Nabomfwa okupapata kobe. Echalenga tubaponde nali amashiwi. That's true. Ukweba ati bekumona pala pantu again ule bakalifishako bakwelele. Lelo umwana wakwata fye knowledge. E bala bamwe baleikampula. Ah, ine teti banjebe ifi. Omfwa mufyashi nankwe na wisdom takwata. Ala kukonka aleuma. Ubo e bukankala bwakwata wisdom tila pali knowledge. Futi pa 12 yaisa tweba ati wisdom will protect you from evil. Wisdom imo ine futi baisalanda ati kuti atuchingilila kufuma ku maka ya mfifi nangu nokufuma ku balwani. Nomba wisdom ilakucingilila shani? Tauleikatako, tauleimonako. Wisdom imoneka ngenshi. Kuti twaikatako twaumfwa, ah, icikosele ici wisdom. Nangula twaikatako twaumfwa icangwike wisdom. Awe. Wisdom naine yaba fye ngo mupashi. Lelo walikwata amaka. Mu kwipifya, wisdom mupashi uwaikile ukufuma kuli Lesa. Uyo ufyalwa no muntu. Because umuntu nga tafyalwa no mupashi wa wisdom, abengi nga balyonaika. Abengi nga balipena pantu takwete self control. Teshibe ububi no busuma. Lelo Bible naitweba ukuba ati wisdom tiyakucingilila ku maka ya mfimfi. Nomba mu nshila nshi? Pantu balanda ukweba ati abalwani tulabamona. Kai umuntu munobe, mulwani munobe. O mulemona nangu fya peso, mulwani. Nisho balandile ico na cena. Pantu ubulwani bwabo bwafisama mukati ka mitima shabo. Lelo umuntu te mulwani, ifimubomfya e filwani. Amen. Futi basi ati wisdom tiyatucingilila kufuma ku balwani besu. Lelo moneni, kwaliba umwana ufwafye ukweba ati icintu cimukonke pa ntanshi, cilemucingilila kufibe fyalesanga. Nga nati mbwelele kunuma kufyo nacilanda pali knowledge, wisdom nayo kuti yatwafwa kuli knowledge. Pantu kulya walaya, walasanga kwaba kuli mukufwaya incito. Walaiminina fye ne pepala lyobe ilya knowledge ifi fine na boasting kweba ati ndefwaya incito, nangula alabomfya wisdom. Walabomfya wisdom akamucinshi, elo pamulu futi uposepo knowledge pantu kulo leya babomfya knowledge. Lelo wisdom efyo ingatucingilila ku balwani. Fintu fimo fine efyo ndandilepo no kulandapo ukweba ati abakwata wisdom ifwe nga tatukwete bafyashi. Umufyashi obe e Lesa obe, ninshi balandile ifyo bakwata wisdom ukucila pali iwe. Okay. Which means shonse ishi mipashi ama wisdom twakwata shafuma kukati ka bafyashi besu. Yonse imipashi iya ma wisdom eyo twakwata twasuna ku bafyashi besu. Okay. That's why sapunda ati umufyashi obe e Lesa wa cibili. Tekuya wafukama waimya no kuboko. Ndepepa mwishina fye lya bamami, ndeonaula amaka ya mulwani. Ndepepa fye mwishina lya badadi, mailo ndefwaya mapepo. Ah ah. Umufyashi obe e Lesa wa cibili. E mupitila fye amaka aya kukucingilila ukubomfya wisdom ukutalusha ku maka ya mfimfi. Lelo uwingapepako no kulombako ifikulu ni Lesa obe. Lelo uwingalombako ifya ku mubili ifikwete amano fikucingilile mufyashi obe. That's why umufyashi wesu abela ni Lesa wa cibili. Kuli abo abashumfwa wisdom ifuma ku bafyashi babo, bomfwa wisdom ifuma ku banabo. Icilambu cabo ni mfwa. Ico cintu ico tekuti mutine ukulumbula. Cintu icaseeka. Teti muletina no kulumbula pa mfwa, pantu cintu icaseeka. That's true. Icilambu ca muntu uushumfwila, uushimona akabi ne cisuma, icilambu cakwe ni mfwa. Pa kufulungana ne mfwa paliba cimo. Pa mulandu wa ici palya aya pa ng'anda afikila ali mweni. Pa banankwe fye takwata wisdom ya kwishiba akabi na kasuma. Bushe abampokelela kuti bamoneka shani? Nangula abasekelele kuti bamoneka shani? Ena fyonse ni it is well. It is well naye alikwatemo ifyo imininga. That's true. Tefe ni it is well pali ponse. Ah ah. Wamona bali ne nkanshi pa menso. One, tawakosa ku cebo ca kwa Lesa. Two, tawaishiba meditation. Three, walilaba ukuletele pe samba lya calo. Four, taumfwila abafyashi bobe. Elo waya fyonse ifyo tafyaba pali iwe. Cimo nokuya fye ciputwa. Knowledge tayafwa. Balya balaba mulandu bali no mutima uubi. Lelo twaishiba ati bali no mutima uubi. But wakwata wisdom balamona ku ma action balamba ukupanga kuli iwe. That's true. Umuye nshiku mukukupata kweka kweka nga bakubikila no mutima fyakulya. Limbi ukapena. Wisdom ku muntu ushaishiba word ilampela ku cilye ca mutima icilenga cileba ukutitika. Ca mutima filya amfwa fye. Ambili wafina nebo nshapiteko ku. Awe lukapitiloko. Okay. Umwana uumfwila abafyashi bakwe akamona. Ninshi yamba ukutitika apa. Akibukisha, oh! Bamami na badadi lya de balitwebelepo ukweba ati epo mwasanga balelwa. Nangula nga mwasanga umushila ya fyongo, fumenimo mu mutende pantu balominamo. Mwasanga abantu balelwa walaibukisha, ah! Balinjebelepo ifyaso, mm katufumeko. Lelo umwana wabusha wisdom ushumfwa ifilanda abafyashi, bakamutobe botolo koteshibe. Bakamucena koteshibe. Ngafika pamunankwe, alamona munankwe ifyo alamupokelela. Limbi konse kulya acilamula baleangala na banankwe ali ne nsansa alafika pali achinja pa meso. Ne nkanshi shafuma. Na meso yachinja. Alasamone. Uwakwata wisdom. Umfwila abafyashi. Uwaishiba umufyashi wakwe ico alandapo. Pitila muli Lesa. Satontonya. Badifi family balandilepo. Ukwabula no kulanda wisdom na ina ibofyesha umuntu mu meditation. Amen. Alapishamo. Badi balilandilepo ati wasanga umuntu ali fyaso naso. Inshita sekelele. Walachinja na plani. Muli fye bwino awe nachisa fye ati miposheko. Kwena pa naya nokuya. Ifo achikonga vyevyo fine pantu balapela insansi ishabufi. Walapunda nobe awe ifo nachikonga vyevyo fine naya kwena shaleni. Mtima wakwe walashala wasekela. Aya ngani chikonka pano. Lelo umwana chipelelo. Ushumfwa ifilanda afyashi bakwe. Chilambu chakwe ni mfwa nangulo kupena. Wisdom ngo ati kuti atufumya kumaka ya balwani. Ndiko ati kuimana kufya wisdom twamona ta kanika dwafu wisdom waitu mayaya kata yafumyako. Awe. Wisdom ila twafa mu fintu ifingi ifya pusana pusana. Ifya kwangala na abantu mufyashobe kuti akufunda. Efyo wingeshiba omunobe mutuntulu mufyashobe kuti akufunda. Efyo wingasanga omwaume wakwangala nankwe umutuntulu mufyashobe kuti akufunda. Efyo wingasanga omwaume ewo oli nokuupwako nangula nga mwaume umwanakashi oli nokuupa efyo wingamusanga omufyashi kuti akufunda. Efyo wingekala nomuntu ushili nomufyashi obe nangula umuntu ushili ngomufyashi obe mufyashi obe kuti akufunda. Efyo wingekala nomuntu efyo wingachita fyonse ifi kabuleni buku lya kompyuta mufwaye ngemufili nangula buku ya maths mufwaye ifi ngemufili nangu fya social nangu fya science mufwaye nga muli fililanda pali ifi takuli. Ni wisdom ukufuma kuli Lesa ipitila mu bafyashi besu ukweba ati itufumye ku mano ya balwani. Amen. Ngolepula mu mafundi ya kwanoko na wiso tapali chintu icho katembela. Amen. Ngolepula mu mafundi ya kwanoko na wiso tapali chintu chikakwamina pa chalo takachitepo echisuma. Lelo kwali bakamwa kesa akabusali. Akabusali akafiko akalenga omwana wonse okukana umfwa echintu. Akweba ati kachibe ifyo fine. Kalya kabi nga kafika mu mwana. Nangu balande twalibelela. Iwe nangu batukalipile twalibelela. Filya fiko nga fyafika ku mwana fiko efibi. Ifilenga ukweba ati nangu ni Yesu kuti ataluka mu ncende yakwe. Nangu chichetekelo chakwe chokwata pali Lesa kuti chataluka ku ncende yakwe. Pamulandu wanshi afile ukumfwila omufyashi wakwe omupulira amaka yakwa Lesa nga Lesa ene wingomfwila. Afile okutina motoka ipunka. Ero driver ene wengatina. Ah, tete. Umulandu wa kushotelwa amano tulafila notuntu tunono fye kutwangusha. Bakwe bafyati kwali akamusebo akanono nga kali table akanka biscuit table akokuputukila apa. Uku kwalefuma truck driver. Then uku kwalefuma bus driver. Nomba mukamusebo akanono bapitile shani? Awala sachinja Owa truck yabwekele mfena truck yabwekela kunuma aya parkinga elo wa bus nanko apita. Nangula owa bus yewa wabwekele muna bus kunuma elo wa truck yapita. Bomfya wisdom ilangushe fintu. Balandile ati truck driver na bus driver. Tabalandile ati bus nangula truck. Driver muntu. Nomba umuntu no muntu ibafile okupita paka musebo pali. Iwe wafitwala mumbi mulandu wa kubulisha wisdom. Lelo wisdom kuti atufa ku fintu ifingi. Amen. Wisdom kuti atufa mu kwishiba ishina lya kwa Lesa fully meaning. Amen. Wisdom kuti atufa mu kwishiba. Shiba kuti mbe muna Kristu kunatasha. Wisdom kuti atufa ukwishiba bushe nga ndefo kujoin abantu abaishiba Yesu Kristu. Kuti nacita shani? Wisdom yalakusambilisha. Awe bakonke fye panono panono. Lelo nga tawakosa mu wisdom, umwana uwa mano alamkwipusha abafyashi. Mayo, kuti nacita shani pa ca so na so? Umufyashi nankwe uwakwata amano, uwakula na mano, ufwaya ukubyala amano, alamweba, ah, ulefwaya ukutaluka ku banobe ababi? Nee. Umfwa, ico tacaba cintu icashupa. Mona fye imisango balecita, then ne misango nakukanya pano pa ng'anda. Imisango balecita, nge misango nakusuminisha pano pa ng'anda ukucita, banobe fye sana na pano pene kuti bafika pa ng'anda. Umufyashi alomfwa na cilya icimwemwe pa mulandu wanshi balilanda uko bati umwana wa mucinshi alaleta umutonkolo, umwana wa musalula aleta amalubululo. Umwana wa mucinshi aleta umutonkolo nangula tu Toothpick. Toothpick. Lelo umwana wa musalula alaleta amalubululo, madandaulo, ifya kulubulula lubulula. Amen. Pa mulandu wanshi balabulisha wisdom abana. Lelo umwana nga ali na wisdom alasa limwe fyasha alasamuna fye iwabo lya bana bolyangala na bena alya mbievu bakwata teo nakukanyapo. Ah, but mwalinkanyapo nomba nakweba shani tafuli ukwangala naba nobi aba misango ibi, misango ibi nga bapunda fye fyasha ati misango ibi umwe nishi muli ati buka bwala tafuli ukwangala na bena ati lero tafuli ukwangala na bena bachakula tafuli ukwangala na bena nga bapunda fye ati misango ibi That's true. Pantu imisango ibi yalishibikwa yonse. Umwana umfwe ifilanda umufyashi akaleta inseko ku mufyashi. That's true. Umwana ushumfwa ifilanda umufyashi akaleta okulila. Nefyo tafyaba kutipa, aa, fyalishibikwa fye. Kaita lyaba litipuleko bati watipa umuntu ngalanda fye nshatipa, aa, fyalishibikwa fye. Nangula umuntu ngalanda ati umwana ushumfwile nina na wishi, chilambo chakwe ni imfwa nokufulungana. Pamfwa nokufulungana palaba chimo tekutipa, aa. Kyalilembwa fye, kyalishibikwa fye. Umwana wabula wisdom ushaishiba ifilanda umufyashi wakwe, ushikontrola umufyashi wakwe, chilambo chakwe ni imfwa nangula okupena. Icho chintu echo chamufwile okutina okulandapo pantu fyalisekwa ku bantu abengi. Amen. Bamwe mukeza sanga ati, ah, umwana wandi mufimbila fye babomfeshe bamupenya te mufimbila tawale mubyala amano. Kaiba mu abana bala babyalamo amano, lelo umwine mumwana tayatapilila, afwaya bamubyalya amano balemutapilila na amano yakule. Iwe nga bakubyala amano tekuba te bakalatapilila, kutapilila ni we mwine. Amen. Nga bakufunda ifya kucita e bakalacita, bakalabako uko kalapita tabakulabako. We ufwile okusalapo ni webo uchisunge nangula wichisunga. Padwila bako bati nga tauchisungile chilambo chamo ni mfwa nangula okupena. That's true. Nechingalenga omuntu fyonse ifyo kuba pali ena fibili nindanda okweba ati akalya napali umuti umulandu wakukanaishibe bamupokelele ifyo bali. Akafwala ifyalepuka, akafwala imisoki umulandu wakushishiba pali life isuma na pali life ibi. Amen. Kubulilwa wisdom. Ukupoka echinsenda ku nkoko kunakilila. Takuba tikubomfya knowledge wabelenga. Knowledge kuti atoka kumfya kusunga imibili shesu fye shisha kunse nefyo twingekala na malife yasuma but tuiponera fintu ifibi. Lelo wisdom kuti yatutungulula ukusunga imitima shesu bwino, chefile okuba ti kusunga imyoyo shesu bwino pakuti twikale nomwe wa muyayaya nga tatwishibe Lesa. Lelo we muntu wabulisha Lesa, wabulisha na wisdom. Kuti waba omutuntulu nangula kuti waba omubembu nangula kuti waba omuntu mubifi. Wabulisha Lesa na wisdom. Wabulisha Lesa na wisdom. Muntu mubifi. Ona ama example yali fye mupepi. Umuntu asambilila apwisha isikulu aya mukunwa obwalwa. Umuntu tasambilile tasambilila aya mukunwa obwalwa tele kuli Lesa tasendelepo na wisdom echisa mukuleta ifyo elo mubwalwa bengi nga bapitilila balapena. That's Elo mubwalwa echifumamo ninshi chimbi nga wakolwa sana nangula wabusenda sana busy. Nimfwa. Nimfwa. Fo ndandile ati umuntu ushasenda wisdom icifombo nimfwa nangula ukupena. That's true. Pa mulandu wa shi bamo abo tunwa na bena tatwishiba ifyo bengatubikilamo. Bamo mo tusangwa na bena mu bwalwa tatwishiba limbi alakubikilamo icakufwa. Ni we mwine fye walwisha wisdom na Lesa ifintu fibili pa muntu umo. Amen. Lelo we muntu wasenda wisdom washa Lesa ninshi tapali efyo ulecita. That's true. Futi we muntu wasenda Lesa washa wisdom Wisdom. ninshi tapali efyo ulecita. Ifi ifintu fibili fyendela pamo tafishala. Ni ilya bamami balanda ukweba ati door frame na door. Wisdom na Lesa. Ah, ifintu tafilekana. Nangu niyo ine fyalelanda ifi nga abulishapo wisdom asenda Lesa teti abe mutuntulu. That's true. Nangula alelanda ifi asenda Lesa abulisha wisdom teti abe mutuntulu. Amen. Pa mulandu wanshi walaishiba fye Lesa. So nga washiba Lesa ukwabula wisdom lekeni myebe ifisa mukutitika. Umuntu asenda Lesa abulisha wisdom ifisa mukutitika ni ifi. Ku church alaya apepa. Aumfwana bwino. Mu nshila emo aleenda, imipamba yalamba ukufumina ku bakulu abamucilile. Limbi alafuupula umuntu umukulu pa mulandu wa shalisenda Lesa abulisha wisdom. Okay. Atukana. Afuma ku church aisa ku ng'anda atukana. Afuma ku church aisa apontela ba neighbor. Afuma ku church aisa aisa fuupula nyina na wishi. Pa mulandu wa asenda fye Lesa abulisha wisdom. Nomba ulenjeba ati filya uya mukupepa Lesa alakumfwa? Ah. Na demon ikata amapepo naikwata amaka ya kwikata. Kai nangula ipepo lyobe lyalapulamo ukuya kuli Lesa, lyalaba ilya kusepa. Kusepa kupatululamo akali kwa kabi na akali kwa kasuma. Alasasanga ati fyonse fibi. Bambi bapo ukutila Lesa tangufwa, lelo balomba le motoka mailo balomba incinga. Balibulisha wisdom. Wafuma ku church shuwa. Nangu fye nyo wine fye. Afuma ku church ayashimikila. Mu nshila muleisa namonina mu bus. Mukulu amunyanta ku fye. Mwanyanta. Oh sorry. Ah, nomba sorry kwati yalamposha sengeleleniko noko. Olyo afupula bushe mukulu pali iwe nangula mwacha pali iwe. Mukulu. Mukulu pali iwe. Wacindika fye Lesa wisdom tawakwata. Okay. Lesa tomfwa ifyo muntu alomba uwalesenda fye Lesa aulisha wisdom. Pa mulandu wa citeshwe mwa kusendela ico afuma mu kusambilila. Mwalasambilila Lesa alanda Lesa alilekanya ukucita icibi pa calo. Lesa alitamfya abacitatubi ku bantu bacita ibibi ku bantu abakonka amashiwi ya kwa Lesa. Amen. Ulya mwine fye alashala pantu ninshi emo twenda twenda na wisdom, wisdom lelo tawakwata. Walafisenda filya ifya kwa Lesa. Tawafisende. Fyalashala mulya mwine. Futi inshita ya kwa Lesa nga yaisa, nangu ni uyu wine fye kuti apunda ishilyo lya kwa Lesa. Lelo nga takwete wisdom calashala palya pene acikala. Cisabankane na kubo wacilaeba kuli ena cisha cika cikalako. That's true. Shimapepo alefwaya ukwingisha abana bakwe mu paradise ena tengilemo. Tamumona no kumumona. Aleeba abana bakwe ati ingileni mu paradise. Ingileni mu musumba uwawama. Walingilamo. Nangula umusumba wawama wabela kwisa side. Mumoneka shani? Ico cintu Yesu amukulanga imibele ifi. Te kulanda fye ku bana abanono beka, nangu ni ku mukulu. Ulefwaya umwana obe akontoloke iwe tawakontolweke, ninshi wingabalilapo ukucita? Iwe wali cipelelo. Waisa cinja fye mukashita fye akanono ninshi no kula walikula walikwata na bana. Na bana mukukula kwabo balekulako na mano balishiba kwati batati bena ni bacipelelo balabaseka na kuba nabo. Kale kashita wacinja ulefwaya ucinje umwana obe. Kuti wamucinja shani? Alishiba ne shinte lyobe efyo wali. Aleya nankwe na boss imyaka efyo aba dadi. Iwe ninshi wamine umunobe iwe chimumbwa palapala. Pala wisa okuwama. Cita cilalenga insoni. Kai ku muntu uwakwata amano uwakunse alesa mukutuka lulya ulupwa. Amen. Fibana fya muntu tafyakwata amano. Nangu uleya ku church wishibe Lesa. Ukwabula wisdom tapali ifyo uli. Amen. Cimo no kwikala ku mubili ukwabula ukusambilila, abengi balapanda. Kabili futi nga tausambilile ukwikala ku mubili ukwabula wisdom, teti usange amenzi yakufwailamo indalama. Lelo we mufyashi wapeelwa fye ifintu finga? Fibili. Langa umwana ishiwi lya kwa Lesa na wisdom. Pali ifi fibili, nga aba kumbali, lolesha. Nga aba futi ukumbali, lolesha. Nga aba pakati, fimba amatwi. Ecilipilibula nshi? Nga aba ku side alaba kuli wisdom, taishiba ishina lya kwa Lesa. Akulacindika fye abantu lelo Lesa talemupepa. Akulailanga fye ukufuuka ku bantu lelo Lesa tamwishiba. Awe lolesha. Futi nga aba uku kuli Lesa, akulalumbanya fye Lesa but definitely tamushina fipusanako ne fyalumbanya Lesa. Na kwena lolesha. Lelo nga aba pakati, ekete ifintu fyonse. Ukamona umwana ati ku church eko afuma ne fyo acita, ubupusano bwapo fye ni nsansa. Amen. Afuma ku church nangu aisa mu mushi, ifyo acita, ubupusano bwapo fye ni nsansa. Pantu insansa tukwata mu cintubwingi mu cilonganino ne sho wingakwata kuno kuti shalipusanako. That's true. E bupusano fye bubapo. Lelo ku muntu fye onse fye umwana uwa mano, umfwe ifilandanina na wishi, afwile ukusenda ifintu fyonse fibili. Amen. Lesa na wisdom, pantu fyendela pamo. Nga asenda Lesa, akulala na Bible. Belengeni pali vesi ya chakuti babelenga ashimikila, asenda fye Yesu, wisdom tasenda. Ashimikila ena pali wisdom apakufikila filya tapali. Wisdom teyafiko, tayalamba, epafikila amashiwi ya kwa Lesa. Amen. Lelo umuntu tasenda wisdom, asenda fye Yesu. Ashimikila, mwilacita ifi, Lesa akana ukuba bantalamisoka, fumeni ku misango ibi, iseni ku misango isuma. Iwe nga tawalandia ati mfumyeni ku misango ibi, ninshi fuma mu church. Nga tawalandia ati mfumyeni ku misango ibi, palamikileni kuli Lesa, fumamo mu church nga tawalanda ifyo. Lelo tawasenda ico, ulelanda ati fumeni ku misango ibi, iseni kuli Lesa, fumeni muli butupondo, iseni muli bubumi. Waponesha phone ku mushiku wabene, batola bambo kuibomfya iwe wayana kwabula phone. Washa wabile icebo, balya waeba balikwata wisdom, balachinja, balakonka nefyo ulandilepo, balafishiba no kufisepa. Wasamfuna ati ah, uli umwana achilanda ifisuma. Mailo bakeseko wikala nangu fye tabishibe pang'anda, bakapite fye mu nshila. Mwana wabulisha wisdom alishimikila abantu bonse, bamfuna ukutisenda, bacisenda. Sasanga napeta itoloshi neshati napeta, ali palubuli. Alishimikilwa kwati fumeni kuli butupondo, iseni kubwina Lesa, fumeni ku misango ibi, palamineni Lesa. Owaebele aliyumfwa, alepita kumyabo, asanga napeta itoloshi. Nafonene ntoloshi. Neshati napeta. Alasalolesha nankwe pakupita, tapita ifi alolesha ifyafuna. Alalolesha ifi nefipakashingana. Esi asangi niyo bono wa number 1 okupusheko fimo munobe saponi ata ali abapasita balitumpa sana ani nangula ulyo mulumendo walitumpaka, so ifwe aletufunda ifwe tatuchita ulya nankwe nga takwata wisdom, nankwe alafuma kumufunda. That's true. Walabemuka palya nani niwebo wechipunwisho, pantu walangile abantu ifi tauchita. That's true. Lelo akwata wisdom alakubate fyapunde fya malombe fyatate fya mano, alakwita nokukontolola. Lelo mfweni umwana ushumfwile umufyashi tafwile nokumfwila Lesa. Amen. Pantu nishali fyapafye. Ulesekesha Lesa, ulefulishiwa umufyashi obe. O Lesa akupitishemo kwebati wisobe pesamba lya chalo. Nga taufwaya okupela umufyashi obe umucinshi, walikwata insambu shakuipaya. Nga taulefwaya ukupela umufyashi obe mucinshi nangula ukumfwa ifilanda umufyashi obe, walikwata insambu shakuipaya ca nsambu te lubembu. Waipaya kayufwaya umwine ukese pona fye pa calo niwo terminator. Ukafuma fye ku mulu fye pa panshi epakuti ukakwate uwakucindika. Ipaye fye ifumye umutima. Ngomona kwati Lesa limbi akesa kubwesha fye akesa kuponesha fye panshi ati pa. Ukakwata umufyashi uleikala fye iwe. Eh. Lelo pa kukuponya fye na pena pali ubwafya nga takwete uwakucindika. Pantu umuntu onse te sonkulu. Nga waisa kanono wapona fye pe samba lya calo, nani alakonsha? Uwalakupela ifya kulya ni nani? Lesa alekuponya ne ndalama. Ku mulu takwaba impiya, kwaba fye amano. Amen. That's why Solomon mwana David alombele amano kuli Lesa. Amen. Nga alombele impiya nangula ku mulungu kwaliba impiya, nga aponene fye ati mpeleni impiya mwe Lesa. Lesa nga aliponesha fye impiya aitulula mu kasaka shipendamo. Alaikala. Ku mulu takwaba impiya pantu ifya pano isamba lya calo fitubomfya fya fiko. Fyalikowela teti fikale ku mulu. Amen. That's why nalandile ukweba ati caliwamapo umuntu apose cafiko kuli Lesa. Pantu Lesa alabwesha. Lelo wilaba ukweba ati icafuma ku mulu cintu icisuma, ku muntu takusangwa ifibi. Lesa alakubwesesha icisuma. Amen. Ule musango kusanga ati alilomba ukweba ati ncinje ifi naba te fisuma. Which means apose icimusango cakwe icibi. Lesa pa kumubwesha alamubwesesha icansha. Icisuma ica busaka. Ah, ba bishop Lesa aliyasuka ipepo lilya. Awe ni ncinja. Eh, waliposa walimuposela. Futi kwaisaba disadvantage pa kuposela na pena. Waposa. Mwe Lesa ncinje. Mpeleni life isuma. Mpeleni ukwikala ukusuma. Ukwikala pa bafyashi mwe Lesa ate kweba ati iyo ndeikala fye bwino. Mpeleni na nebo life yandi. Wapepa. Waya. Takwata wisdom wasenda fye Lesa. So skefe naisa. Naisa meaning ati umuntu naimale ambako ukwenda nangu meaning ati umuntu naikalako letontonkanya. Naikalako. Awe. Tontonkanya. Awe. Umuntu palepo ndati naisa nishi ali mu nshila. Nalaisa na naisa fyalipusana. Nalaisa nishi umuntu naikalako aletontonkanya. Alaisa. Mufyashi namwita ati bakucheche mukulomba ati mwe Lesa pele life isuma afume panga nda pa bafyashi. Pantu ukwikala kwa pa bafyashi te kwikala ukusuma. Nasho mwachipilibwile obwine. Nawe lomba lomba ulepeme Lesa ukwasuka. Iwe so usikie naisa. Naisa. Nawe ikala. Ulekalifya umufyashi umutima. Chawama iwe so usikie ngasho private nalaisa panishita ulaima. Taulaima. Nomba naisa nawe ikala. Umufyashi ngaba ing'anda ngefi Yesu ili. Alaisa kulengela palya. Iwe kolwe naisa nawe ikala. Ala kukalipa. Tawakwata wisdom. Tawishibe na kolwe bakwe bafi chalenga ati bakwe byati kolwe. Pantu wakwata amano ashaba ya muntu. Wakwata amano yakwa kolwe. Ushumfwe fila ndo mufyashi. Tekwe bati umuntu ngatwe bati kolwe nishitwa mena amasako. Awe. Nishita wakwata amano ya buntu, wakwata amano ya chinama. That's true. Kwena kwena kula piyulo. Umuntu wakwata fya amano vila ndo mufyashi apusana. Tawanje yakolwe. Chalishupa okwiruka ati echo banje byakolwe ni finali nalufyanya awe uwalufyanya ni shimufyashi. Ngani shina banje byakolwe. Chalishupa okuchita understand ni banje byakolwe. Awo ni ndufyanya. Nishilenga fyonse funa understand uko kulo muntu ukwisa mu muntu. Takwata amano. Taishiba ni necho amebela tule kwata amano. Taishiba okufundwa ati nakwena kwaliba important pesamba lya chalo. Taishiba okuba ati amashu yafuma kuba fyashi nangula tababelengele mu chipingo batufunda fye yalikwata amaka. Awe. Iwe kolwe nishitauleshila kuno. Walafulwa. Etene bengi batikolwa. Nokuya kweshayako. Walafuma. Wabomfyako kalya. Wala ulelanda. Noma kunje batikolwa ishiteti mwanjebela fye bwino. Usonte omufyashi niwe bwayonseshe. Eh. Yasho batamuna kwesa kubatinga chakushupa omweseshe ndalama shonse shuna kushisha. Wipangile na budget we mwine. Nga bakweba ati kolwe, te nsele. Nga bakweba ati tawakwata amano, te nsele. Futi nga bati ulekwata amano, te nsele. Nga bakweba fye ati uli cipuba, te nsele. One, bacikweba ati sosuke naisa tawimine nawikala. But balikufundapo nomba taufyumfwa ifilanda abafyashi. Wisdom ifuma ku bafyashi tetuikwatile fwe kabufi tuli banono. Amen. Tuli banono mukati ka mitima shesu, kale mukati ka mitwe shesu. Kano fye mufyashi akubika mu wisdom elyo waumfwa. Lelo mufyashi abika mu wisdom tauleumfwa. Futi aza kweba ati iwe kolwe ninshi tauleishila. Wafulwa. Ninshi banjebela ati kolwe. Ulecita ifishifwi ulecita ifishicita umuntu. That's true. Na behavior yobe talepala ku buntu. That's true. Neco wacita fye palya pene tacilepala ku buntu. Efyo bakwebela ati kolwe pantu nga bakweba bwino ninshi balekutumpika. Ninshi wala bala ka pompous kako bati ah kanshi nshilufyele kanshi nga nine ndufyele nga bacinjeba ifya so na so. That's true. Anga nindufyanya nga nabafulwa. Ninshi naulufyanya kwata amano ya kukontoloka ninshi banjebele ifi. Cipele Lesa mupunda ati after all tapali nefyo ndufyenye kusuka fye fipe kubenga mukunjebela ati kolwe. Tabakutukile efyo wacita efifwile ukucita icinama. Efyo wacita na mano wakwata ya cinama. Futi nga bakweba ati tawakwata amano. Ninshi takwata amano balikololamo 5 cents yalifumamo. Awe. Ninshi epo yaba. Nomba taumfwa ifyo bakweba. Pantu umufyashi nga akufunda talibalipo uli kuba kucibika ku mano. Amen. Lelo nga bakweba tawakwata amano ninshi efyo bafunda taumfwa. So amano tapaba ayasunga. Tawakwata amano ayengasunga cilya bakufunda. Tawakwata amano ninshi nabatontonkanya kwati nalimufunda umwana. Nomba watalecinjisha so takwata amano. Bakese tawakwata amano. Okay. Ninshi ta meaning net yo amano tamwa. Emo yaba. We mwine emo yaba. Lelo ba mwana ndamufunda nomba tomfwa so limbi amano takwata. Nomba alikwata amano nga alomfwa nga alisunga. Amen. Abengi abana balisanguka bucipelelo pa mulandu wa kukanaishiba icibi ne cisuma. Tabakwata wisdom. Tabalambila abafyashi babo no kumfwa ifyo balelanda. Futi balasakweba. Wewe. Bula amenshi aya. Ulayabika ku passage uko nalasenda ntwale ndeya mu kusamba. Bakwangushako no kwangushako tabakwebele ati untwalile na mu bafu na sopo untwalile ah ah. Bula amenshi aya twale mu passage. Nalasenda ndeya mu kusamba. Nalanda shani? Ah, mwalanda ati bula amenshi aya. Uyatwale mu passage nala ndeya mu kusamba. Futi walatontonkanya bakwebe. Weza kuba ah. Wali wangu ofuna nalanda pa. Shabale mikushinga 4. Four. Futi walandamo. Ah, ningoma manda ati bula amenshi aya. Watwale mu passage nala mu kusamba. Olesa mukwikala. Kaikalako. Iwe nawe twala amenshi mubafa. Ah! Uli cipuba. Bakweba ati uli cipuba. Ifyo wacita tafilangile ngo muntu waba na mano. Nangula ngo muntu ucicipelelo. Ifyo ulecita nga balimonapo icipuba ifyo balakwebela ati uli cipuba. That's true. Pantu efyo wacita eficita icipuba. Lelo tauli cipuba efyo ulecita fye efili cipuba. Takwaba ishilu. Ama behavior bacita eyalenga ukubeni kati lishilu. That's true. Takwaba umuntu wafyalwa bamwini kati uli shilu. Ah ah. Ifisa mukuchinja umuntu wamba ukucita ifyo nkumwini kati uli shilu. Lelo kumisepela icilengo kubabika ponse apa kukanaumfwila eki yabapo fye. Amen. But nishina kuchechula tawakwata wisdom but nelini elembo lyakweba ati wisdom kuti akufumya kuti akuchingilira ku mano ya fifi. Walibelengapo nokuyumfwa. That's true. Lelo ku mulandu wakweba wakweba nshi wisdom panga nditawipera kwenshita wakuyumfwa nga balekweba. Pa mulandu wanshi wisdom taifumya ameno kulanga omuntu ameno ah ah. Wisdom taisa pakulanga fya ameno fine muleseka mwalya mwamfwa muno ah ah. Wisdom yalibako serious. Umuntu apo alekoba icikwete wisdom, alekulongamo amano, alekufunda. Nomfwila. Wena ulata abantu bafine nga balofyanya wana mwashoelelo. Wisdom yalibako serious. Umuntu epo alekufunda, umufyashi epo alekufunda, alaba serious. That's true. Nangu walufyanya. That's why tete wakabira ati wala webo tete ona that's why ngomsheshimira ko ati uli iwe kolwe. But bali kwebelepo lelo tauchichita. Echo prokwata wakwata mano ya muntu, wakwata mano ya chinama. Lelo umfweni ku muntu wasenda wisdom washalesa. Alaisa bamufunde bamami bakwe. Awe fwe fine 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 fine. Awe for wisdom alikwata. Kabiye ku church na alaisa. Kabiye ku church. Ah, na surface na alaisa. Usha wisdom ikakushitira olukasu. Nangula wisdom ikakushitira ifyakufwala. Nangula wisdom ikakulisha, nangula wisdom ikakusamba. Wisdom ukwabula Lesa. Twaikalilira fye naye nekafwira na mu mutwe. Mukasanga ati insoka impini taifyala amani mu August mupita pa mulilo. Fyala amani mu mainsa na mu mpepo. Pamulandu wa nshi utwana tulesa mukufwira mu mani. Mulandu wa kana kwata amano akwebati amani balashika. Insoka shinangwe shilashika amani yena taishika. Utwana twafwira fye mulya mwine fye mu mani mulilo nga wapitapo. Na wisdom ukwabula Lesa. Ukwabula Lesa. Ikafwira fye mwine muntu yalikala fye wa mwana ulya wa mano. Fwale chale poga mwana ulya alikwata amano. Tawikala bwino mwana ulya wa mano. Tawasa umwana ulya wa mano. Pali banefi kushupa umwana ulya wa mano. Shoti kawita mukashunguluka fye kuli nali bulishako Lesa. Unapata wisdom. Kaichingilira lelo. Tawakakwata echisuma. Lelo mfwani ku muntu wakomanisha fyonse. Ngakwata wisdom wafyashi wako bakamufunda. Nga bamufunda futi akaa kuli Lesa mukulomba. Wetata ndefo echaso na so. Nga abwela mukula mukulomba abwela. Tabenga uli omuntu ushakwata wisdom. Alaba wasinalelo lutampulo lelo akata kwensansa shakumubili. Bantu muntu osalafa kukusansamuka. That's true. Kazi mkena kama noka kushibati apa bubi no busume pokani. Epoka. Esa nankwala muna. Uma no temptation mu mita pa temptation ile mkwanisha. Akakuwasuka. Bashisho wisdom yandi taile bolera mu mutwe. Ku sukulu bamifunda bamisambilisha. Bapela test wapasa. Bakesa ponda chani. Alikwata amano. That's true. Umufyasha amifunda. Echo amifundilepo echo aisa chitike echibi. Bakesa ponda chani. Takwata. Amifunda. Echo akufundilepo taule chita. Saponda chani. Iwe kolwe. Bantu taumfwa. Nekushina ifine nabashina. Taumfwa. Efyakesa kwebera tikolwe. Amen. Lero mfwe nangu nikuli mwe bakulu kupusano bwabapo. Omukulu wabula wisdom. Tamona akabika wa mwana awe. It is well. Nanda it is well alikuwa tefe meaning. Tamona akabina akasuma. It is well. It is well abana bobeni bachipelelwa boli bwino. Yala it is well kushi. Temptation ikafuma kwisa. Munganda mumobe. Amen. Bantu abana bobe balifunda pya it is well. Tawa babyala. Temptation yako saikalenga limbi kwa mtusumino chobe. Vana. Lelo mfyasho kwa tamano la funda. Umwana nga tomfwile wakesamwe bakolwe. Chansambu telubembu. Bantu kolona kwa pango kuchata chakwa. Apa apango kumino chakwalesa leo tapango muchata chakwalesa. Kaita pango kuchimposho chakwalesa. Apango fi kuchata chakwa. Telubembu, telubembu. Ulubembu kutipo mwana nga lufyanya. Amen. Nene ulecite fyo, ukafwa ulecula iwe. Oh, ukacimona takacimone. Lesa ngakanya tapali uwingapilikisha. Amen. Fyashomba alabyala. Lelo amisipela ebesa mukuyonawila abene amalife. Nachanda kunuma ukwakweba ati imwe fyashakweba akufunda pafyo wingangala nabanobe basuma, pafyo wingasanga umwaume uwakwangala nankwe, na pafyo wingasanga umwaume wakukupa. Sanga tebalikweba ati pafyo wingasanga umwaume wakukupa. Abana bashabula wisdom balesa kufunda bamina bena tatwalikoneko balekulila bese mukutwebe ifi. Ah, daddy na bena twalishiba ifi balekula. Ah, wafya fya bene ifi. Kamba nokwangala nakaume tawakepushapo muli bakwisa, mwafuma kwisa, abafyashi benu bakwisa, ulupwa lwenu bakwisa. Ah, ah. Yokakupela ifumo. Umufyashi alikufundile lelo tawaleumfwa ukweba ati fwile wasala umwaume wakwangala nankwe akupela n'amasaini abaume wingangala na bene ifi bacita. Ati iwe wapulamo wasenda ifumo elo waisa chakuleta chakuleta umufyashi ali na pa seat, ende mwami ali na ku bed. Chakuleta icho nalandilepo mailo pashiwisa lya fyatitika ngachipela umutima amaka chakuleta nangula chalileta uli nefumo ebala mwisa mukusanga ati umwana alishishita iyo ninshi ulemonekela ifi lifumo awe namote ifumo acho bati ngalanda ati lifumo, oh. Kala iyo. Nokukweba balikweba. Ha. Mukesa sanga ati umwana umwine enkosesha fe life. Eh. Umulandu fye wa mwenso ngaishiba ati afyashiba laishiba ati ndifumo aya ayipaya. Fulatanda ati umwana ushakwata wisdom ichifumamo ni imfwa. Amen. Umulandu wakutila abafyashi aya ayipaya umwine fyeka. Niwo mufyashi tomfuleko ifyo alasuka. Nomwana osala abananko bakwangala na bena alangala na bananko bakabwalala. That's true. Balaendako fye na bena umwakwanike pwale yaebe balapepeka group. That's true. Tabasalepo ati wachiba ushachiba nyuyu, ah ah. Nga bamuleta ati kabwala nankwe chalamuleta naba achipota noku naiba mwana wa banani kane asebalya neshina lyoyo mufyashi. That's true. Palya lesa nankwe kabwalala ntwala lekeni fye fine nasokolola. Lekeni fye lelo lyashita lifisama. Awe. Abafyashi balalyumfwa ulendo ulefuma kulumulesa kusiti wamfa balelilandapo mwana mwishiba ati uyu ali balomba bafyefye kumuleta pano elo shalishiba ati afyashi bandinga bamfwa balimfundapo tabampanye. Alakokola. Alaiso mwenso alaikulikela nangu kunwa muti nangu kuye che bakaya mwita neshilu. That's true. Umuntu wabula wisdom ichumamo ni imfwa nokupena. Pena. Isyo fyena te telyashi aa efititika. Amen. That's true. Tuli pa chabo chakwalisa tuli kunse. Lelo muli mukati ya malembo ndi. Eh. Ifyo efititika kaita mufwile nokumfwa mweso wakulumbula pamfwa pantu yaliseka. That's true. Yatitika lelo ichikulu fye icho tulipo chapa mikalile ya misepela ukukwata amano. That's true. Ukumfwa ifilelanda abafyashi nga taulemfwa ifilelanda abafyashi ukesapoka ichilambu cha ichi. That's true. Kesapoka ifilambu fya ifi. Bambi bamona kwati ukumfwila abafyashi kwatuma fyati mpela amenshi yakuno abaletela awe tuma amenshi yakuno bamutaba kufundilepo iwe waleta abashota amenshi yakuno ekala muli bucket. That's true. Kutuma kumaweti kuti bakutuma wali kuishiba. Lelo balatufunda amano yamoyo n'abanesu tabaishiba alenga abafyashi kuntansho bemukulako be baisasekelamo. That's true. Mumona kwati aba baleta inseko pa bafyashi babo nishilenga kumfwa ifyalelanda abafyashi babo. That's true. Balalenga umufyashi abo wansansa wachipokelela pamulandu wanshi. Ulya umwana alemfwa ifyalelanda wishi na nyina. Lelo nga taleumfwa ifyalelanda wishi na nyina, akaleta umusebanya kuli wishi na nyina. That's true. Icitumbuka muli ifi ni mfwa. Amen. Ifyo efifwile fyaisunga umusepela uuli onse. Lelo kuli uyo ushileumfwa, alikwata icilambu. But mukonkomeshe, pakuti wikakwata ulubembu kuli Lesa uwakweba ati ninshi tawafundile umwana obe acinja waleka afwa. Ilye mfwa teya mwana obe, ni mfwa yobe mukati ka mupashi obe. Umwana obe ninshi tabembwike, uubembwikwe ninshi ni webo. Lelo nga taulefwaya ico cibi cikaba pali iwe, funda umwana no kucinja. Amen. Umusepela na wena nga taulefwaya ati ico icibi cikabe pali wena, umfwe ifilelanda umufyashi no kucinja. Lelo umusepela nga tauleumfwa, mukesafuma imfwa no bushilo. That's true. Lelo umufyashi wakwe nankwe nga talelandapo, akaba uwapalwa pe samba lya calo, lelo ku mulu akasanga umulilo. Ali no kufwa. Maka maka ku misepela nga taleumfwila ifilelanda abafyashi bakwe. Umufyashi afwile ukukosapo no kufunda. Kuli ukosapo alekosapo te kwakweba ati iyo akusakamane, kwakusakamana umweo wakwe. Ekaba ku ngeyena. Amen. Kuli ukosapo kwakweba ati ampama pamo umwana wandi apilibuke. Te kwakweba ati iyo kuteshani. Ali kutemwa then nankwe. Talefwa ukupususha, talefwa ukupanya ipalo lyakwe. Alefwa ukupususha umweo wakwe wa muyayaya ku mulu. Pantu nga takufundile elo waluba. Ulo lubembu lwa mufyashi. Pa mulandu wa nshi umwana nga alekula teti eshibe icintu icili conse. That's why kwabela ati abafyashi e bakufunda. Lelo mufyashi nga tafundile umwana afwa, lubembu lwa mufyashi. Lelo umwana nga balemufunda ku mufyashi alepulamo, cifumamo ni mfwa, lubembu lwakwe. Okay. E ilya ku bana abashisenda ifibe ba bafyashi, sampuni ahami wasona swale ngupa. Ulya kabwalala. Mukupilikisha mufyashi alasa, kachibe ifyo fine kopaneni. Yeah. Elo chasamba ukupefoma nomba icilume cobe. Ukwamba ukwibukisha nefyo alekweba noko na wiso. Chasamba ukupefoma ati breakfast, lunch na supper te fyakulya fipumo. Breakfast walelya ifyakulya, na lunch fyakulya, na supper fyakulya. Apa nomba te fyakulya kupumwa. Limbi ati ukukuma kwaisamba fyo kufumina limbi pa menshi fya kusamba fi. Pafuma ukukuma. Pa menshi fya kunwa fi. Mufyashi tacisuminisha. Apo nte fyo atakashiwe fyo fino mulandu wa kukana umfwa kobe buchitongo. Fyo fyo pota fikosa kayo mwana labwela mu musebanya. That's Ifyo fyasoswa. Efwile okusenda umwana ukwete amano. Efwile okusenda umwana uli onse nga alefwaya akwate amano. Efwile okusenda umwana uli onse nga alefwaya okuchinja limwe kwati ifi nabamo tefisuma. Efwile okusenda umwana onse uyimona mwakabi. Kai efwile okusenda umufyashi onse uchita ichi chaleshiwa. Uchita ichi chakanishiwa. Sapa amashu.